أستغفر الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. آمنت بالله الواحد الأحد الصمد وحده لا شريك له، وكفرت بما سواه عدد كل حرف كتب أو يكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. أما بعد، فقال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين يا رب العالمين. ومن وجد لذة العلم والعمل به قل ما يرغب فيما عند الناس. Siapa orang yang sudah mendapatkan kelezatan ilmu dan amal atau mengamalkan ilmunya itu, maka sedikitlah dia menghendaki atau senang dengan apa harta benda yang ada di sisi manusia. Siapa orang yang sudah mendapatkan kelezatan ilmu dan mengamalkan ilmu, maka dia tidak menginginkan lagi dengan harta benda yang ada pada orang atau pada manusia, kalau sudah mendapatkan kelezatan ilmu dan amal. Seperti kita kalau mendapatkan, kalau merasakan lezatnya, nyamannya, nikmatnya makan, maka kada peduli lagi dengan apa yang ada pada orang. Kalau sudah merasakan lezatnya ilmu dan amal, maka kada hendak lagi dengan apa yang ada pada manusia. Itu kalau kita menikmati. Tapi kalau kada menikmati, lalu kita hendak dengan apa yang ada pada orang, hendak dengan harta benda orang, lalu dengan ilmu itu akhirnya kita hendak mendapatkan harta benda. أنشدنا الشيخ الإمام الأجل الأستاذ قوام الدين حماد بن إبراهيم بن إسماعيل الصفار الأنصاري، إملاء لأبي حنيفة رحمه الله تعالى. Ini seorang ulama pada zaman Abu Hanifah membacakan sebuah syair kepada Imam Abu Hanifah rahimahullah. من طلب العلم للمعاد فاز بفضل من الرشاد. Siapa orang yang menuntut ilmu dengan tujuan untuk akhirat, maka sangat beruntunglah dia mendapatkan karunia berupa petunjuk dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu ikhlas dalam mencari ilmu untuk tujuan akhirat. فيا لخسران طالبيه لنيل فضل من العباد. Maka lihatlah betapa ruginya, alangkah ruginya orang yang menuntut ilmu, menuntutnya لنيل فضل من العباد, untuk mendapatkan karunia dari makhluk Allah Ta'ala. Yang beruntung tadi bila orang menuntut ilmu untuk dapat akhirat. Tapi rugi bila orang menuntut ilmu untuk dapat karunia dari makhluk atau pemberian daripada makhluk. اللهم إلا إذا طلب الجاه للأمر بالمعروف والنهي عن المنكر وتنفيذ الحق وإعزاز الدين لا لنفسه وهواه فيجوز ذلك. اللهم, ya Allah, إلا, kecuali, إذا طلب الجاه, bila inya menuntut ilmu, kemudian menuntut pangkat, للأمر بالمعروف, tapi tujuannya untuk amar ma'ruf dan nahi munkar. Handak jadi pembakal, umpama, supaya kawa menegakkan amar ma'ruf nahi munkar. Jadi Pak RT supaya kawa menegakkan amar ma'ruf nahi munkar. Nah, itu kada apa-apa, ujar sidin. وتنفيذ الحق, atau untuk menegakkan kebenaran, وإعزاز الدين, atau untuk menguatkan agama, لا لنفسه, bukan mencari pangkat, mencari kedudukan, mencari jabatan atau kekuasaan tadi untuk dirinya sorang, وهواه, atau untuk memuaskan hawa nafsunya, kehendaknya hendak diisi kuasa. فيجوز ذلك, boleh yang demikian itu, boleh yang tadi untuk tujuan amar ma'ruf nahi munkar, untuk menegakkan agama atau untuk dakwah. Itu boleh. بقدر ما يقيم به الأمر بالمعروف, sekedar untuk bisa menegakkan amar ma'ruf wan nahyi anil munkar, dan nahi munkar. Nah, boleh. Jadi kalau pian menuntut ilmu, kemudian handak jadi anggota dewan misalnya ya kalo, supaya bisa umpat bermusyawarah menetapkan undang-undang yang menguatkan agama, supaya bisa menegakkan perda syariah misalnya di wilayah Kota Banjarmasin. Nah, boleh aja pian menuntut ilmu lalu banyak beisi pendukung, becalon jadi anggota dewan. Asal sudah bisi KTP, kawa Zuhdi jadi anggota dewan lah. Yang kena 2024 Zuhdi umpat partai umpama Partai Santri Bungas-Bungas, nah, PSB. Boleh menjadi anggota dewan, boleh menjadi pemimpin, tapi tujuannya untuk menegakkan kita, untuk amar ma'ruf nahi mungkar, bukan untuk menumpuk kekayaan atau untuk diisi kekuasaan gasan gaya-gayaan, padahal itu nanti dihisab atau dihitung di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala setiap kekuasaan yang dia miliki. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatih. Setiap kita ini pemimpin dan setiap kita akan dimintai pertanggungjawab atas apa yang kita pimpin. Nah, jadi boleh tadi untuk menuntut ilmu gasan dapat pangkat, gasan jabatan, tapi untuk amar ma'ruf nahi munkar. Misalnya kada kawa mengubah kemungkaran di masyarakat kecuali dengan beisi pangkat. Nah, langsung pian tuh ya kalo, kecuali pian jadi pembakal umpama, hanyar kawa memberantas anu open BO di kampung itu misalnya. Ya lah, jadi pembakal dahulu, maka jadi pembakal pian, pembakal Zuhdi. Bisa. Tujuannya untuk itu, bukan pian handak malahap dana desa, lain pulang. Banyak dana desa. Nah, itulah sampai situ kita pelajaran Ta'limul Muta'allim malam ini. Mudah-mudahan kita bisa mengamalkan ini, yaitu menuntut ilmu untuk tujuan akhirat semata-mata. Adapun bila dikaruniai oleh Allah Ta'ala kelebihan dapat dunia, itu adalah pemberian dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukan tujuan kita untuk menuntut ilmu. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah wa ala ma nawa bihi masyayikhuna. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah.